Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama Ambu Mutmainah. Apa kabar semuanya? Semoga pada sehat dan bahagia selalu, amin. Di video kali ini saya mau bikin ramuan ala Timur Tengah, yaitu untuk mengurangi sakit flu, batuk ataupun demam. Karena saya ini suaranya pun agak bindeng karena saya lagi flu ya, dan juga demam panas sedikit. Ini bahan pertama, jintan, kira-kira 1 sendok teh seperti ini. Bahan kedua, kunyit setengah sendok teh, sedikit aja ya. Yang ketiga, jahe 1 sendok teh penuh. Terus perasan lemon, diperas ya airnya, lalu ininya juga dimasukkan ke dalam, lalu kasih air kira-kira setengahnya ya, kira-kira 1 gelas 2 gelas lah. Lalu pasak, ini kira-kira airnya 1 gelas ya, di api yang panas sampai mendidih kurang lebih 5-10 menit. Kalau sudah, tambahkan airnya sampai agak penuh seperti ini dan siap diminum. Lalu saya tambahkan ke gelasnya 1 sendok teh madu, lalu tuangkan yang tadi dibikin seperti ini warnanya. Dan ini tuh rasanya tuh Masya Allah tabarakallah, anget banget, mengurangi ya batuk, flu, itu demam, itu bagus banget, Masya Allah tabarakallah. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.